Ũla waĩ mũmbunge wa kĩlio mbunge kya Masakũ, Doctor Victor Munyaka, nĩwakũlya silikalĩ yĩeke kũvinyĩĩa ene nthĩ na koti na kwambatya ngalama ya mĩkalĩle kwa kĩlungu kĩnene. Aiweta kana ona wambatu wa thooa wa mauta umanĩtwe na silikalĩ kwĩkĩa koti mautanĩ na kũtuma thooa ũsu wambata mũno vaisianĩw'a na nthĩ ila ingĩ vaa ĩlembetanĩ ya Africa ya umĩlonĩ wa sua. Ũu wĩũka kavindanĩ kala mathooa ma ũkui mũsyĩnĩ wa Masakũ mambatĩte kwa kĩlungu kya 25 ĩũlũ wa 100 na kũtuma ndambũka sya ene nthĩ syĩthĩwa na mathĩna maingĩ. Daniel Mwongele na maũvoo. Wĩ mũmbunge kĩlio mbunge kya Masakũ, Doctor Victor Munyaka nĩwaelesya kana thĩna mũnene wa mathooa ma mauta umanĩtwe na silikalĩ kwambatya koti ũla wĩkĩĩtwe mautanĩ. Ndakũlya silikalĩ yĩeke ũkenga ene nthĩ na kũtheesya koti ũsu nĩ kenda namo mathooa mathee. Siasa mauta matheew'e. Mauta makyambatw'a. Nũndũ silikalĩ ya Kenya, katika lita wa mauta, ve silingi 3 syongeletwe syendaa taxes. Ve koti kenda, ve ĩmwe yĩtawa fuel levy, ve ĩmwe yĩtawa VAT, ve ĩmwe yĩtawa road maintenance levy, ve ĩngĩ yĩtawa diversion levy, ve nyingĩ nĩ kenda. Na watalany'a i mbesa, kĩla lita ve silingi 82 syendaa silikalĩnĩ. Kĩla tũkũlya silikalĩ, mavete kwĩ ĩvinda yĩ yũmũ, vala vathũku vakomawa kwatuka, kana ti w'o ĩndĩ? Ĩvinda yĩ yũmũ, ũu koti ũvotiwe, ĩkenda wĩsĩthya koti, nũndũ kũya kaũnengewe ũkw'o, nĩtwĩsĩ mauta mambatie, lakini Kenya, nũndũ silikalĩ yĩya mũno, yĩolangĩke ĩkũya, ĩkenda mwene ndakekata, ndakaũmĩe. So, mauta mambatĩaw'a parliament, taxes isu sya parliament. MP Caleb, mwalea ũthi ũvĩndũa parliament. Mauta mathee, Caleb wĩnũke, Munyaka asyoke. Kana ti w'o ĩndĩ? Ũũ wũka ĩvindanĩ yĩla mathooa ma ũkui kona syĩ isionĩ sya Ũkamba mambatĩte kwa kĩlungu kya 25 ĩũlũ wa 100. Mwene kĩvĩla wa ngwatanĩo ya ene ngalĩ sya matatũ, Onesmus Kyalo, ndaelesya kana mosie ĩtambya yĩĩ ya kwambatya mathooa kumana na wambatu wa mathooa asu ma mauta na mũno mũno diesel ĩla ĩtũmĩkaa nĩ matatũ mbingĩ. Kutokana na jambo la kuongeza bei ya mafuta na idara ya EPRA, sisi tumeweza kuadjust prices, sababu ukiangalia kutoka last month mpaka leo sasa, for the last 2 months, bei ya mafuta imepanda na kiwango kikubwa. Lita ya diesel imepanda na more than 75 shillings for the last 2 months. Kwa hivyo sisi tumechukua hatua, tumeongeza bei zetu kwa different routes na asilimia ya 25, 25%. Daniel Mwongela, Mũtongoi TV, kuma vaa kĩwanzanĩ kya bus kauntinĩ ya Masakũ.